Tsheej Yim. Kuv niam mob mob daj daj ntseg es kuv coj kuv niam mus kuaj nag maum li ntawd ne es kuv tsis paub lus Meskas. Es yog hais tias mus txog thaj maum no hais tias kuv niam tuaj mus ntsib thaj maum es tuaj ntsib dab tsi no es kuv hais daj ntseg no yog hais li cas no? Koj hais rau nag maum hais tias, Doctor, my mom have yellow ear or my mom ear yellow, what do I do? Hais li ko rau xwb los? Hais ntawd xwb mog. Thaum peb cov Hmoob nyuam qhuav tuaj Meskas teb, peb pem lus peb twb, kuv twb tus keej tshaj plaws kuv twb pem li ntawd ne. Kuv kawm nyob Thaib teb kuv kawm ua phau 101 thiab thau 75 na. Meskas tsis paub lus Meskas peb kawm lus Askiv xwb os. Tim teb chaws Thaib teb chaws Nplog peb kawm lus Askiv ho. Nej tuaj Meskas ces nej hais li ntawd lus Meskas. Ok, ces kuv mus txog thaj maum no kuv hais li ko rau xwb tias my mom has yellow ear no los ces nws to taub os. Koj tias, Doctor, my mom have yellow ear or my mom ear yellow, can you see my mom ear? Ok, li ntawd ua tsaug yog ntawd na. Kuv twb yog doctor ces kuv twb paub thiab kuv twb understand thiab understood. Ok, li ntawd. My name is doctor.